Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorár muúntu foóila cúrur, foóila Ramzanor mouka loiyóre, ruza loiyóre kissú hotá hoibálla házir óiyi, báiyain. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Yián to ekkán video lamaiyí. Óito fare 18 tarikót. Tóile video yíanor mazé bicí báiyainde, añí hotá hoiyí de yíanor mazé bicí báiyainde support goijjé de dahá giyé. Allah kobul gorí louk. Añára ziyánolla bóli mehénot gorí, ziyánolla bóli hotá hoór, thana késá gorír, yíanoré añáráre sófol gorí dibolla. Zeén niki añára Rohingya koumor tún zibá lager, íbaré ódode Arkanor moidanor mazé aní dibolla Bangladecór hókumote. Allah kobul gorí louk añárár mehénotoré. Añí bicí lain thaimoré lamba nogoijjúm, añí kessú hotá hoibálla házir óiyi. Ze báiyainde niki foto wagera banar, video banar, zar zargín tete bálaila gorér. Ítara niyotot ítara Rohingya koumor bálaila gorér. Mogor ekkán ham báiyainde úciyar goríba. Añára Rohingya koumottún sairgúa dol asé bóli hoór, sairgúa party asé bóli hoór. Añí beggúnoré yián ekkán request goijjúm. Añáráttu sairgúa dol asé bóli hoór Rohingya koumottún. Sairgúa doloré, sairgúa dolor neta bóli hoiyóre, sairgúa neta ekkuwódor mazé ekkánot aní video, foto wagera nobanaiba. Yián honó political noór, honó siyasot noór. Kiyólla noór de? Ar tinnúa ziín niki dol asé, dole iíne ham gorédde añára nodekír. Añára uggúa netaye, uggúa netar gurufe, uggúa netar party ókkole ham gorédde yián dekídde. Honnúa, zibá niki Arkan Rohingya Salvation Army asé, íbar dol zibá asé, íbar mazé ham dekídde añára. Kiyólla ham zibá dekír, íbaré añárattún muúmikká loizon zorurot óiye. Onoráre ekkán añí yián clear gorí di, añáráttu sairgúa dol asé bóli hoó, sairgúa dole zodi onorá fotór mazé zendilla gorí niki banaiyóre tuilló, buijjó né? Endilla zodi ettefakor sáte maar feçor báiyor nam gorí decóitta bóli hoói báfiyoré, ezzonottún fet koóille ar ezzonottú gaa zor uçédde, endilla zodi óiyoré zodi ham goittó bóli, aziya Moge eéngorí ócuk gorí nofaitto, ar Moge eéngorí zulúm gorí nofaitto. Mog adde Bormaye, iín Mog adde Bormaye miliyóre añáráre zulúm gorédde aijjó foijjonto. Hotá buzí faijjó né? Eçé kessú kessú maincé hoó, Bormaye Mogoré hókumot gosái diyé, nohoódde, eén hoó. Hókumot gosái diyé de tuáñri. Rohingya koumoré zulúm goríbolla bóli hókumot gosái diyé de tuáñri. Noó de noó. Te yíanolla bóli aziya Mogoré zehón añára sairgúa dolor manúic miliyóre añára kissú gorí nofarídde zodi óile, añárattún yá ar tinnúa dolor murubbi ókkol aníyoré, tarár ar tinnúa dolor lidar ókkol aníyoré, añáráttu ubár fúañti cámil gorónor mazé añárálla faidai nodekír. Hotá buzí faijjó né? Undile óiye wa, hírar muúntu rufa aníyoré tal mari aijjé mani. Éçe bútottún rufa de híra hone siníbo? Beggún ek dhoilla. Uottú saite, uottú saite, ebe uottú fitfat. Bútore ítarattún hosora asé de yían honó honikiye honó nosiníbo. Sinné Rohingya koume. Rohingya koumor ziín niki oinno oinno fathi ókkol asé, iínor bútor hosora asé de yían Rohingya koume, fura koume dóri félaiye. Dóri félai baade yó kessú kessú youth báiyainde bout dhoilla bodhoilla goríyoré sar, taráre ki goríbolla, taráre endilla goríyoré ettefakot aníbolla. Mogor ettefakot nuaibó báiyain, zun zun taráre aníyoré hírar muúntu, híra juharor muúntu, rufar thal aníyoré, zermonir thal aníyoré, añára buwái nodiyum. RSO, Islami Mahaz, Nobi Song Group, iín beggún kessú noó. Zermoni, zermoni. Zermoni honó hazot zane? Noza. Híra juhar hoó de iín bicí dami ziníc. Yá yó Abu Ammar Jununi hoó de íba bicí dami manúic. Híra juhar de dólla. Te yíanolla añára íbar dháke aníyoré oinno zermoni termoni aníyoré añára buwái nodiyum. Aññí báiyaindóre yían ekká request. Kiyá ítara ham nogorédde dólla, ham goittó bóli taráre híra banaiyóre buwái rakítam. Ítara zeddúr farer eddúr, zibá niki híra muttar asé, íbaré hótom goríbolla tará saádde. Añára eddúr báfi faijjí. Te yíanolla añára beggúnottú zorurot óiye dé, Bangladecóre ehón notun zibá niki hókumot óiye, íbar hañsé añáráttu foót dóri fari, átot dóri fari, request gorón, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr zedún niki fouji ókkol Bangladecór ziyólhánat asé, añárar Abu Ammar Jununi óite dóri íbar fouji zedún niki asé, iín beggúnoré añáráttun mukti dabi gorá foredde, mukti saá foredde, ítarar rehái saá foredde. Tóile ítarar rehái kiyólla saá foredde añáráttun? Ítara zudi baáre ai faille, añára shortcut or mazé ódode azadi ola endilla uggúa koum boni faijjum, incállah. Añára azadi ola koum bonibólla saái noní báiyain? Añára fottí ekzonor dilor mazé ar dec bidecór mazé tákite mone nohór, ar dec bidecór mazé tákiyoré ar ekzonor dhékka mutki háite mone nohór noní báiyain? Te yíanolla bóli añáráttu zudi dhékka mutki zudi háite mone nohoilé, fura duniyaiye siní farban, endilla zudi óite mone hoilé, añáráttun, añárar Abu Ammar Jununire, íbar foujire óite dóri, Bangladecór ziyólhánattú añáráttu rehái goríbolla, añáráttu fottí zonottún zeén gorí fari, eén gorí, holome fari, muke fari, zeén gorí fari, eén gorí, añáráttu request gorón Bangladecór hañsé, yián zorurot añára. Aziya ek bosór foijjonto óigiyoi, Arkanor zobin añdár, foór noó. Ene foór añára dekír, mogor foór noó, añdár. Te yíanolla bóli Arkanor zobinor serak zodi ódode zodi dórai dite mone hoilé, añáráttu tel furai don zorurot. Aññí báiyaindóre yián request goríbolla bóli aziya foóila Romzanor mazé, foóila ruzar mazé, yián ekkán báiyaindór hañsé, endilla Allar fobitro dinor mazé, aññí onorár hañsé abbar request gorídde, añára Rohingya báiyain zedún niki youth báiyain ókkol asó, onorá gorór din, onorá bicí bála gorór, mogor ekkán hotá, añáráttun ek lomboror mazé híra muttaror muúntu zermoni nuanon, dui lomboror mazé añára Bangladecóre, Bangladecór noiya hókumotóre zeén gorí fari eén gorí añára request gorón, añárar Arkanor serak ódode añáráttun Arkanor moidanor mazé serak yián lagedde dólla. Aññí acá goríyum añára Rohingya koumor fuaindóre ar youth báiyaindóre, nojuwan báiyaindóre, maa bóinaindóre, fottí ekzonoré yián request gorídde, añára ze zendilla fari, endilla gorí Arkanor moidanor serak ódode Arkanor mazé zalibólla añára fottí ekzone kucíc mehénnot goríbolla añí beggúnoré request gorí. Kiyólla, mori zaibar agottú uddá ek fotót, ek rastat, ek abasot zeniki tái faijjó, te incállah kamiyabi táiba. Éçe bútore zodi ikká hoór, ikká ek kái, ikká ek kái, endilla gorí zodi mariyóre zodi tákite zodi óile, ikká yó no, ikká yó no, mazé hále tuáñr gá tuñí osahái boni táiba de. Kamiyabir doroza mazé no zaiba. Yíanolla fottí uggúa Rohingya koum kamiyabit tákibolla bóli, nizor right nize faibolla bóli, e kissá yían onorár hañsé tuli diyí de. Ar zedún báiyainde nobuzér, ítarare ehón ar buzái nofaribá. Zedún Rohingya koume nobuzér, íinoré ehón buzáile nobuzibóu. Kiyólla, hári ekkán decór mazé ehón báfi faijjí de, munafek hodin, doiyos hodin, hári ekkán decót asé. Sádin dec Bangladecór mazé onorá sóge dekór, hane fúnor, éçe yó asé ki nái? Ózor munafek. Zibáye ham goríbou, íbare rasta bon gorí rakíbou. Zibáye ham nogoríbou, íbare uottú tuliyóre rakíbou. Iín óiye de munafek doiyos ókkolor ham. Endilla añáráttuno asé de yían, añárar yían ekkán dec de tolla, añáráttuno endilla munafek doiyos asé de yían añára buzi faijjí. Fottí ekkán decót asé de tolla. Te yíanolla bóli añára honó báiyainde naras noóiyum. Boóut zone boóut dhoilla torika loiyóre goríbou, zar zar mufatolla te te hásil goré de. Kiyé thiañlla bóli, ar kiyé nizor ekkán nam óibolla bóli, ar kiyé nizor nam, nizor tarik, nizor maa bafor hándan, iínoré dhufái felibolla bóli. Etolla añára maa bafor hándan nodhufaiyum, ar nizor tarifó nosaiyum. Añára Allah de Rosul iín razi óibolla, iín razi óile añára Ruáingga koume ziyán niki duk hoctho faiyí, yíanor sogór faní, iínor beggúnor bodola loi fari fán, yíanolla bóli añárattú Arkanor serak Arkanor mazé lage. Hás gorí Bangladecór báiyain, bóinain, añára tuáñrar hañsé eén request cómma tákiyum, añára zetodin niki añára Arkanor zobinor, cór zobinor mazé, moidanor mazé ze serak zoillíl, e serak añára tuáñrattú wapes back side nosaitám. Añára zodi tuáñrar nan ekkán musolman country azadi mulluk óito bóli, azadi dec óito bóli, ehón añára azadi saibólla tuáñrar nan gorí báiye báiye han milaiyóre táibolla bóli, ar tuáñra loi añára loi endilla mili zuli táibolla bóli, ek zat de tolla, ek kolma de tolla, añára yíanolla bóli onorár hañsé yían request hári ek time gorír. Onorá añárar Arkanor zobinor serak óre añáráre tuáñra bicí hom time or mazé añáráre ferot diba bóli fottí zonoré request. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beci cukuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saito mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.